लेंगांगना कुकी सिंगी थवा यावद्रब हक्चांग खुसुनखिबा अदुगुमना मैतै फुरुपकी थीबा खंगदना लैरिबा हक्चांग सिंग असिगी नुमिता सिनद्रबदी लमदम असिगी ममा ओइबिसिना कनबा खोंजोंग जंगसलगनि हाइना थवाई मिरल वुमेन विंगी को कन्वीनर पाउनम सनाहनबिना लेंगाक्ता तक्सलकले ngasi major khol da leiba manipur press club ta pangthokpa pawmingpham amada wafam asi pongdoloduna mangna makha chan hai chei sigi me ahum dagi kuki narko terrorist singna chatharagli balana sida miyu kya gi punsi pikamna khrei maitai furuki miyu kya gi asi bahag chang fangdabadagi pangong na sinduna aroiba mathong mangam pangthokre loinana mangkraba miyu kya amagi langla langjin ngasi fawba khangdana leiri लमदम असिगी फुरुप सिंगबु मुत्खिननबा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना थवों के यामा चथरगलब फावबा मणिपुर लेंगा की एमएलए अमसु मिनिस्टर सिंगना तुमिना फम कोंदुना लेसिनबा से लाइबक थीबने मयाम द उच्चाइरगा खोइ मसेल खतना हलगा खुनाय सिबु मुथनना बहोनरिबा लेंगा कसि मखा ताना लेबा पामद्रै ngasi ahing nongyai de rims samsung janims hospital da leiba kuki gi asi bhagchang sing kari gi tumina pithokribano masi lengak amana tawpham thokra lengak asina furup masel gi marakta michang mikhai naiba thorang chathadana manab miyeng yengbiu maram aduna maitai furup ki thiba khangdana leiriba irei cha sing hagchang ngasi gi numita sinabiu natrabadi lamda masi gi imai bel sing na khongjang changselagani haina su mangna makha chan phongdukhi dead body sing di supreme court na order thoi haiduna mokoi gi dead body sing ngarang nungai chabukta rim samsik jenims ta gi lokthok tuna puduna salamle hairiba thong asi da pianjedri badi karino hai kanda lengang amana supreme court na thorokpa order aduda haijeninge di hoi kuki gi su dead body du pithokpa maitei gi su leiriba dead body sing thiba phangdiba sing du su punna lebak myam da ifong phong na mayak sengna sinabiram bataragadi akhoi da pianjada basi leijaramoi da bani adubu huralona da lengak na sumaina thabak tawbu sidi akhoi yamna pianjade maramaduna ngasai gi kuki gi dead body sing du pithokhrabani na maitei gi leiba dead body sing du su akhoi gi mama obi sing da ngasing asimak sinabiro karigumba sinabi bangam da bataragadi manipur gi mama obi sing ka kusam naraga akhoi gi lengak ta akan ba phirep changsilagani